Evet arkadaşlar, bugün oyuna gelen Fransa paketini inceliyoruz. Desali yok edici olarak gelmiş, 1.85 boyunda, 108 oluyor özel basımla. Yani özellikleri bu şekilde. Gayet iyi bir kart yok edici olarak. Oyunun en iyi yok edicisi zaten. Yani bu Desali aslında big time olarak gelmesi de bir artı. Bir diğer oyuncumuz asıl big time gelmesi planlanan oyuncu. Ön libero olarak geldi Patrick Vieira. Becerileri böyle. Ve beceri olarak hava üstünlüğü var. Yani boyu da uzun. Ama hava bariyeri yok. Uzaklardan müdahale ve öngörülü pası var. Desali'de hava bariyeri ve gölge var. Lilian Thuram. Hemen onu fullleyelim. Savunmacı ve 1.82 boyunda. Bakıyoruz. Yani inanılmaz. Yıkılmaz serisi ve uzaklardan müdahalesi var. Becerileri bu şekilde. Özellikleri de görüyorsunuz yani. İnanılmaz. Peki siz bu paketten açılım yapacak mısınız? Ben yapacağım ve videosu da en kötü pazartesiye kadar gelecek. Yani bu pakette hepsi çok iyi. Kim çıkarsa çıksın sizi mutlu eder.